מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף ט' עמוד א'. לאמיר נעמען די זעקסטע שורה פון אויבן. ודאי מערבין שמחה בשמחה מנלן. די משנה האט אונז געזאגט, אין נושאין נשים במועד, לא בתולות, ולא אלמנות, ולא מייבמין מפני ששמחה היא לו. און אויף דעם האט די גמרא שוין געהאט געפרעגט, נו, וואס איז דער פראבלעם? כ'האב א שמחה פון רגל, כ'האב א שמחה פון די חתונה, געוואלדיג, ושמחת בחגך, וואס מער שמחה וואס בעסער. און אויף דעם האט די גמרא שוין געהאט געענטפערט, אין מערבין שמחה בשמחה. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, וואס איז די מקור דערצו, ודאי מערבין שמחה בשמחה מנלן, פון וואו זע איך דאס? און אויף דעם זאגט די גמרא, כ'וועל דיר ברענגען א פסוק. אין פסוק שטייט דכתיב, ויעש שלמה בעת ההיא את החג וכל ישראל עמו, קהל גדול מלבוא חמת עד נחל מצרים לפני ה' אלוקינו, שבעת ימים ושבעת ימים ארבעה עשר יום. שלמה המלך מאכט די גרויסע חנוכת הבית פאר די ערשטע בית המקדש, ער געענדיגט בויען די בית המקדש, ס'איז גרייט יעצט, און מ'מאכט א חנוכת הבית. איז דאס געווען זיבן טעג זענען די אידן געווען דארטן פאר די חנוכת הבית, גלייך נאכדעם געווען נאך זיבן טעג פון סוכות, און אויף דעם זאגט די פסוק ארבעה עשר יום, אלעס צוזאמען איז פערציג טעג, פערצן טעג. און אויף דעם זאגט די גמרא, ואם איתא, אויב ס'איז אמת דמערבין שמחה בשמחה, איבעי ליה למינטר עד החג, וואלט ער געדארפט ווארטן ביז יום טוב, ומיעבד שבעה להכא ולהכא. וואס דארף ער שלעפן דעם גאנצן עולם זיבן טעג און ווארטן דארט נאכאמאל זיבן טעג פאר סוכות? מאך אלעס צוזאמען. די ביטול מלאכה וועט נאר זיין איינמאל, אוועק זיין פון די שטוב וועט נאר זיין איינמאל, איז לכאו' מען וואלט עס געקענט מאכן צוזאמען, וואלט ער געדארפט מאכן צוזאמען. נאר וואס, ער האט פארשטאנען אין מערבין שמחה בשמחה, ס'איז צוויי פארשידענע זאכן, איך קען זיי נישט אויסמישן, פאר דעם האט ער געמאכט ערשט זיבן טעג חנוכת הבית, און שפעטער האט ער געמאכט נאכאמאל זיבן טעג, דאס איז געווען לכבוד סוכות. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ודילמא מינטר לא נטרינן, אפשר ביסטו גערעכט טאקע, איך קען נישט גיין אפשטופן זאכן און זאגן okay ווייסטו וואס לאמיר מישן צוויי זאכן, ווייל אין מערבין שמחה בשמחה, אבער אפשר והיכא דאיתרמי עבדינן, אפשר אויב א זאך פונקט געשעהט צוזאמען קען איך עס יא טון, און פארדעם, לאמיר זאגן די חתונה פונקט געפאלט אויף סוכות, די חתונה פונקט פאלט אויף א רגל, אפשר קען איך עס יא טון. איך פארשטיי איך קען נישט פלאנען, אבער לאמיר זאגן פונקט אזוי אויסגעקומען, אפשר וואלט איך עס יא געקענט טון. און אויף דעם זאגט גמרא ניין, איבעי ליה לשרויי פירתא. ער וואלט אויך געדארפט stall ן די ארבעט פון די בית המקדש זאל אנקומען צו סוכות, זאל פונקט פאלן צוזאמען. די פאקט וואס ער האט עס נישט געמאכט, האט ער פארשטאנען ווייל אפילו זאל עס אנקומען פונקט צוזאמען וועט עס גארנישט העלפן, און פאר דעם האט ער געזאגט ווייסטו וואס, לאמיר צוענדיגן נארמאל ווי עס דארף צו זיין און מיט ערשט מאכן די חנוכת הבית און שפעטער גיין מאכן סוכות, ווייל די צוויי זאכן צוזאמען, סיי צו איך פלאן עס אדער סיי זאל פאלן פונקט צוזאמען, אין מערבין שמחה בשמחה, האסטו דא א ראיה און פון דא פארשטייסטו פון ווי די דין קומט אז אין מערבין שמחה בשמחה. אויף דעם טענה'ט די גמרא איין מינוט, שרויי בנין בית המקדש לא משרינן, אפשר נישט קיין ראיה פון דארטן, וואס איז גיין אפשטופן ארבעט, דאס קען איך נישט טון, ס'איז ממש א בזיון, מען גייט דא בויען די בנין בית המקדש, מען קומט אריין דעם בנין פאר'ן אייבערשטן, און מען זאגט אה ווייסט וואס לאמיר עס אביסל אפשטופן, נישט אזוי convenient, מען זאל אלעס פאלן צוזאמען, האט דאך נישט קיין הענט און פיס. און פאר דעם לעולם אמת וואלט עס יא געהאט געפאלן צוזאמען, וואלט מען טאקע געמאכט איין גרויסע זאך. און אויב אזוי דאס מיינט צו זאגן אז ווען א זאך פאלט פונקט צוזאמען, אפשר איז נישט געזאגט געווארן די כלל פון אין מערבין שמחה בשמחה. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, איבעי ליה לשרויי באמה כליא עורב. ניין ניין ניין, ער וואלט יא געקענט מאכן עס זאל פונקט אויסקומען צוזאמען. פארוואס? ווייל די אמה כליא עורב וואס איז אויבן אויפן היכל, דאס האלט אפ די שפיצן וואס האלטן אפ די פייגעלעך זאלן נישט קומען זיצן דארטן, זאלן נישט האבן בטעות עפעס א זאך וואס איז טמא פאלט אריין אין בית המקדש, דאס איז באמת נישט קיין חלק. דאס וואלט נישט אפגעהאלטן די בנין בית המקדש, דאס וואלט נישט געווען קיין בזיון, און אויב אזוי וואלט עס יא קענען מאכן אז פונקט זאל עס אויסקומען צוזאמען. נאר די פאקט וואס האט עס נישט אזוי געטון, איז דאך א ראיה פון דא, אז אפילו זאל עס פאלן פונקט אויף דעם, קען מען אויך נישט מאכן צוזאמען. וואלט איך געמאכט ערשט סוכות, און שפעטער בנין בית המקדש. פארוואס ווייל ווייטער די כלל פון אין מערבין שמחה בשמחה, נישט קיין חילוק צו עס איז פונקט געפאלן, צו עס איז געפלאנט געווארן אזוי, נישט דא אזא זאך אין מערבין שמחה בשמחה. אויף דעם טענה'ט די גמרא איינס איז אויך נישט קיין גוטע ראיה דארטן, ווייל אמה כליא עורב צורך בנין הבית הוא. ס'איז א חלק פון די הויכקייט פונעם בנין בית המקדש, יעדע מאס איז דאך פונקטליך אויסגערעכנט, און אלעס איז געווען פונקטליך ווי דער אייבערשטער האט געזאגט, און די אמה כליא עורב דאס איז אויך געווען א חלק פון דעם. איז קום נישט זאגן, דאס איז גארנישט, דאס איז נישט קיין חלק פון די בית המקדש, ניין דאס איז יא א חלק דערפון, און אויב אזוי אוודאי אז ער גייט עס אפשטופן דאס ווייטער בזיון, און אויב אזוי קומט דאך אויס לעולם זאגן אז ווען עס פאלט צוזאמען אוודאי קען איך עס נישט מאכן. דאס הייסט, אויב פונקט פאלט צוזאם וואלט איך אפשר געקענט מאכן, אבער פלאנען אפשר טאקע נישט, אבער זאל עס פונקט פאלן צוזאמען, אפשר קען איך יא. און פארדעם אויב די חתונה פונקט פאלט אויף סוכות, די חתונה פונקט פאלט אויף א רגל, אפשר אזא זאך קען איך יא טון. דאס הייסט צו ברענגען א ראיה אויף אזא סארט פאל, לכאורה קען איך נישט ברענגען דא פון די מעשה פון שלמה המלך. און אויף דעם זאגט גמרא פיין ביסטו גערעכט, נאר אלא מלמד אלא מדמייתא קרא, איך האב דא א איבריגע ווארט אינעם פסוק, און דאס איז די ראיה זיי מערבין שמחה בשמחה, ווייל מכדי כתיב, ווייל די פסוק זאגט אונז דאך ארבעה עשר יום, די total פון די טעג איז געווען פערצן טעג, און אויב אזוי ווען די תורה זאגט אונז, ווען די פסוק שטייט דארטן שבעת ימים ושבעת ימים, איז למה לי? וואס דארפסטו מיר איבערחזר'ן אין פסוק שבעת ימים ושבעת ימים? ארבעה עשר יום זאגט מען שוין ווי לאנג ס'איז געווען, וואס דארפסטו מיר זאגן ארבעה עשר יום וארבעה עשר יום? נאר וואס שמע מינה, די פסוק וויל דיר לאזן הערן איין זאך, הני לחוד והני לחוד. גיי נישט מישן די צוויי זאכן, נישט קיין חילוק צו ס'איז פונקט אזוי געשען, נישט קיין חילוק צו האסט עס געפלאנט, אין מערבין שמחה בשמחה אין קיין איין פאל נישט. שבעת ימים און שבעת ימים. און פאר דעם אויך ווען עס קומט צו חתונה האבן, זאלסטו וויסן, ס'איז צוויי דינים, מען קען זיי נישט מישן צוזאמען, און פאר דעם איז זייער פארשטענדליך זאגט מען די משנה, אין נושאין נשים במועד, ווייל אין מערבין שמחה בשמחה. אמר רב פרנך אמר רבי יוחנן, אותה שנה לא עשו ישראל את יום הכיפורים. אז דו מאכסט דעם חשבון, ס'איז דאך געווען זיבן טעג פון סוכות, זיבן טעג פארדעם געווען חנוכת הבית. איין מינוט, סוכות איז אויך א חלק פון די זיבן טעג, איז פאר דעם קומט אויס אז אותה שנה לא עשו ישראל את יום הכיפורים. און למעשה והיו דואגים, שפעטער האבן זיי אביסל מורא געהאט דערפון, ואומרים זיי האבן געזאגט, שמא נתחייבו שונאיהן של ישראל כליה, אפשר קומט זיך זיי א כרת אויף דעם, מ'האט געגעסן, מ'האט נישט אויפגעפירט די אלע דינים פון יום כיפור, אפשר אויף דעם קומט זיך זיי א כרת. איז יצאה בת קול אבער עס איז ארויסגעקומען א בת קול ואמרה להם, כולכם מזומנים לחיי העולם הבא, און אלע זענען מזומן לחיי העולם הבא. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי דריש? ווי איז עס אים טאקע צוגעקומען צו פסק'נען דעם יאר, כ'ווייס יום כיפור, מ'טאר נישט עסן, מ'טאר נישט טרינקען, דער יאר איז אנדערשט. ווי איז אונז צוגעקומען צו פסק'נען אזוי? אויף דעם זאגט די גמרא אז אמרי קל וחומר, סנהדרין, שלמה המלך, מ'האט געמאכט א קל וחומר, זיי האבן געזאגט אזוי, ומה משכן שאין קדושתו קדושת עולם, מה דאך די קדושה פונעם משכן, compared צו די בית המקדש איז אביסל שוואכער, ווייל דארטן געווען צייטן וואס מ'קען יא מאכן במות, צייטן מ'קען נישט מאכן במות, דאס הייסט די קדושה פונעם משכן איז אביסל שוואכער. און אויך וקרבן יחיד דוחה שבת דאיסור סקילה, און נאך אלץ האט מען קען מקריב זיין די קרבן יחיד, דאס הייסט נשיאים האבן מקריב געווען זייער קרבנות, כאטשיג וואס ס'איז געווען דארט שבתים, האבן זיי נאך אלץ עובר געווען שבת, ווייל ס'האט דוחה געווען שבת, וואס שבת איז חמץ ובסקילה. האבן זיי געמאכט דעם קל וחומר, מה דאך דארטן בין איך דוחה את השבת, איז מקדש די קדושתו קדושת עולם, איז מקדש וואס די קדושה איז שטערקער, וואס די איסור במות גייט אייביג ווייטער פונעם בית המקדש, און אז אויך דער פלאץ ווערט מקודש, מער קען איך נישט מאכן קיין בית המקדש אויף א צווייטן פלאץ. וקרבן ציבור, וואס מען האט דא מקריב געווען איז דאך געווען קרבנות ציבור. ויום הכיפורים דעונש כרת, און וואס פרובירט מען דא מחלל זיין דעם יום כיפור וואס איז נאר עונש כרת, א שוואכערע איסור, א שוואכערע שטראף. לא כל שכן, איז דען נישט דא א כל שכן אז אוודאי איז דער בנין, אוודאי איז די חנוכת המשכן, די חנוכת הבית, אוודאי און אוודאי איז עס דוחה דעם יום כיפור. און פאר דעם, דורך דעם קל וחומר זיי האבן דא געמאכט, האבן זיי פארשטאנען, פיין, מה דאך דארט ביי די משכן וואס די קדושה פון דעם וואס מען גייט אויף דעם יעצט מאכן די חנוכת המשכן איז געווען אביסל שוואכער, און מען האט נאך געברענגט פריוואטע קרבנות, ווען אויף א שבת וואס איז אסאך העכער שבת בסקילה, איז אוודאי דא וואס מען רעדט פונעם בנין בית המקדש וואס איז מער ווי דאס, קדושה עולמית, מען גייט דא ברענגען קרבנות ציבור, און וואס בין איך סך הכל דוחה, איך בין סך הכל דוחה דעם יום כיפור וואס איז נאר בכרת, איז עס אויב אזוי אוודאי לכל שכן אוודאי דארף מען מאכן די חנוכת הבית, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס דוחה יום הכיפורים. נאר פרעגט די גמרא, אלא אמאי היו דואגים? נו, ס'איז דאך א גוטע קל וחומר, וואס האבן זיי אבער געהאט מורא צו האבן? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, התם צורך גבוה, דארטן למעשה איז דאך אלץ געגאנגען אויפן מזבח, דאס הייסט די קרבנות איז דאך אלץ געגאנגען אויפן מזבח, און אויב אזוי איז דאס געווען אלעס צורך גבוה, מה שאין כן הכא צורך הדיוט, דא האט מען דאך געגעסן דערפון אויכעט, האבן זיי מורא געהאט אפשר איז דאס דאך נישט אזא גוטע קל וחומר. אויף דעם פרעגט די גמרא הכי נמי מיעבד ליעבדו, אפשר טאקע וואלטן זיי טאקע געדארפט מקריב זיין אלע קרבנות, אבער מיכל לא ניכלו ולא לישתו, אפשר וואלטן זיי טאקע נישט געדארפט עסן, אפשר וואלט מען נישט געדארפט טרינקען, דאס הייסט מאכן דעם גאנצן מצב, גיין מקריב זיין די קרבנות, מאכן חנוכת הבית, אוודאי דאס דארף איך טון, אבער אפשר טאקע די פאקט וואס זיי האבן געגעסן געווען פאלש? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ס'איז אויך נישט געווען פאלש, ווייל אין שמחה בלא אכילה ושתיה. זאגט די גמרא ווייטער, ומשכן דדחו שבת מנלן, לאמיר פארשטיין דעמאלסט אין די משכן, זאגסטו אז דוחה געווען שבת, און פון דעם פרעגט איין מינוט ווער זאגט טאקע דארטן האט עס דוחה געווען דעם שבת, זאגט ער אזוי, אילימא אפשר וועסטו מיר זאגן פשוט, קוק, מדכתיב אין פסוק שטייט ביום הראשון, דער ערשטער נשיא האט מקריב געווען זיין קרבן, שפעטער ביום השביעי, ווייטער נאך, די ערשטע טאג, צווייטע טאג, דריטע טאג, פערטע טאג, פיפטע טאג, זיבטע טאג. דאס הייסט ווען איך האב זיבן טעג וואס יעדער נשיא ברענגט א קרבן, איינע פון די זיבן טעג איז דאך זיכער שבת. ווילסטו מיר ברענגען א ראיה פון דעם אז ס'איז דוחה שבת? זאג איך דיר ניין, דילמא שביעי לקרבנות. אפשר נעם עס נאר אז דאס איז נישט געווען די זיבטן טאג ברציפות. אפשר שבת טאקע גארנישט געווען. נאר די זיבטע טאג וואס די תורה דערמאנט דא איז די זיבטע טאג פון גיין מקריב זיין קרבנות. דאס הייסט, זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, פרייטאג האט מען מקריב געווען, שבת גארנישט, זונטאג נאכאמאל, און זיבטע איז טאקע די זונטאג איז די זיבטע קרבן, אבער די אכטע טאג. רב נחמן בר יצחק זאגט רב נחמן בר יצחק אמר קרא, די פסוק זאגט אונז דארטן ביום השתי עשר יום, ביים עלפטן טאג שטייט די לשון ביום השתי עשר יום, לכאו' די צווייטע מאל יום דא איז איבריג, און אויף דעם לערן איך ארויס פון דעם מה יום כולו רצוף, אף השתי עשר כולן רצופין. אזוי ווי די טאג איז איין רציפות, איך קען נישט ארויסנעמען עפעס פון א טאג, און אזוי אויך די טעג ווען איך האלט ביים עלפטן טאג איז עס געווען 11 טעג ברציפות. פרעגט די גמרא ניין, ודילמא ימים הראויין, אפשר מיינט עס נאר 11 טעג, אבער נישט ברציפות, די טעג וואס איך קען, דעמאלס, אבער נישט שבת נישט. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, כתיב קרא אחרינא, ביום שנים עשר יום, די תורה זאגט אונז ביי די צוועלפטע אויכעט, ביום, און שפעטער נאכאמאל שנים עשר יום. און פון דעם לערן איך מה יום כולו רצוף, אף שנים עשר יום, אזוי ווי די טאג איז רציפות, איז דא אויך די צוועלפטע איז אויך געווען. און פון דעם זאגט זי זאלסטו וויסן כולן רצופין ס'איז אלעס געווען רצוף. פרעגט די גמרא וואס עפעס? ודילמא הכי נמי ימים הראויים. האסט געברענגט פון די עלעפטע, פיין, זאג איך דיר אפשר נאר די טעג וואס מען קען. צוועלפטע נאכאמאל, פיין, אבער נאר די טעג וואס מען קען. ווער זאגט ס'איז דוחה את השבת? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אם כן תרי קראי למה לי. וואס דארף די תורה דאס נאכאמאל איבער'חזר'ן? תורה זאגט מיר צוויי מאל א עקסטערע ווארט דארטן. נאר וואס וויל די תורה דיר זאגן זאלסטו וויסן? איך וויל דיך דווקא זאגן זאלסטו וויסן. ס'איז געווען רציפות. אזוי ווי די טאג איז איין גרויסע רציפות, אזוי אויך איז דא ווען מ'האט מקריב געווען די קרבנות, איז געווען ברציפות. און פאר דעם זאלסטו וויסן האבן זיי פארשטאנען אז דארט מיט נשיאים אוודאי האט עס דוחה געווען דעם שבת. נאר פרעגט די גמרא, מקדש דדוחה יום כיפורים מנלן? ביי מקדש אז ס'איז דוחה יום כיפור פון ווי האבן זיי דאס געוואוסט? איז אילימא מדכתיב ארבעה עשר יום, אויב דו וועסט מיר זאגן, הייסט ווער זאגט טאקע אז אין בית המקדש אז טאקע ווען געמאכט די חנוכת הבית דארטן האט מען טאקע אוועק געשטופט יום כיפור אפשר נישט אפשר טאקע האט מען עס פשוט נישט אן יום כיפור כ'האב טאקע אכט זיבן טעג אבער אן יום כיפור אינמיטן און אילימא וועסטו זאגן מדכתיב ארבעה עשר יום ווילסטו זאגן וויבאלד ס'שטייט ארבעה עשר יום און אויב אזוי דאס משמע יום כיפור including ודילמא ימים הראויין אפשר וועל איך דיר זאגן די זעלבע טעם וואס מ'האט פריער געטענה'ט ס'מיינט טאקע אבער זאלסטו וויסן נאר טעג וואס איך קען און אוודאי יום כיפור האט מען מפסיק געווען, און שפעטער איז מען ווייטער געגאנגען. און אין אמת'ן אריין, מען האט שוין אנגעהויבן זיבן טעג פאר סוכות, מען האט אנגעהויבן אכט טעג, און איין טאג געווען יום כיפור. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, גמר יום יום מהתם. מען לערנט עס ארויס פון נשיאים, אזוי ווי ביי נשיאים שטייט דארטן יום, און ס'מיינט רציפות, און דא אויך שטייט דאך שבעת ימים, האב איך ימים ימים, אזוי ווי דארטן געווען רצופים, איז עס דא אויך געווען ברציפות. זאגט די גמרא יצאה בת קול ואמרה להם כולכם מוזמנים לחיי העולם הבא. אויף דעם פרעגט די גמרא מנלן דאחילו להו, ווי ווייס איך אז די אייבערשטער האט זיי מוחל געווען? אויף דעם זאגט די גמרא דתני תחליפא ביום השמיני שילח את העם, אויפן אכטן טאג, דאס הייסט ווען אידן האבן זיך געזעגנט, איז איז אונז געגאנגען צו שלמה המלך אויפן אכטן טאג און ער האט פארשיקט, דאס הייסט געזאגט פארן עולם די עולם קען גיין, ויברכו את המלך וילכו לאהליהם, זיי האבן געבענטשט דעם קעניג און שפעטער טאקע וילכו לאהליהם זענען אהיימגעגאנגען צו זייער שטיבער, שמחים וטובי לב, על כל הטובה אשר עשה ה' לדוד עבדו, ולישראל עמו, און אויף דעם טייטשט גמרא דעם פסוק, לאהליהם שהלכו ומצאו נשיהם בטהרה, צו זען די מורא'דיגע שמחה וואס דער אייבערשטער האט געהאט, איז דורך דעם וואס האט געמאכט עפעס א מורא'דיגע טובה פאר כלל ישראל, אז אלע זענען געווען בטהרה. שמחים שנהנו מזיו השכינה, אידן זענען געווען שמחים דורך דעם וואס זיי האבן געהאט און זוכה געווען אז נהנו מזיו השכינה, וטובי לב שכל אחד ואחד נתעברה אשתו בבן זכר, יעדער האט זוכה געווען צו א בן זכר, על כל הטובה שיצאה בת קול ואמרה להם, כולכם מזומנים לחיי העולם הבא. לדוד עבדו לישראל עמו, אויף דעם זאגט די גמרא בשלמא לישראל עמו, דאכיל להו עוונא יום כיפורים. זעסט דאך פון די מורא'דיגע זאך וואס די אייבערשטער האט געגעבן פאר כלל ישראל, נשותיהם זענען געווען בטהרה, די אלע ברכות וואס זיי האבן זוכה געווען דערצו, דאס קען דאך נאר זיין ווייל די אייבערשטער איז געווען מורא'דיג צופרידן מיט זיי, איז פארשטיי איך די אייבערשטער האט זיי מוחל געווען. אבער וואס איז דאס אלא לדוד עבדו מאי היא, וואס איז די לעצטע חלק פונעם פסוק לדוד עבדו? איז אמר רב יהודה אמר רב זאגט רב יהודה אמר רב, בשעה שביקש שלמה להכניס ארון למקדש, ווען שלמה המלך האט געוואלט אריינשטעלן דעם ארון אין בית המקדש אריין, דבקו שערים זה לזה, די טירן האבן זיך צוזאמגעקלעבט איינס מיטן צווייטן. און אמר שלמה עשרים וארבעה רננות, ער פרובירט אריינצוברענגען דעם ארון, ווי אין קדשי קדשים, ס'גייט אים אבער נישט. האט ער געזאגט, 24 רננות, ולא נענה, נאך אלץ נישט געענטפערט געווארן. פתח ואמר, שאו שערים ראשיכם, האט ער געזאגט דארט אין קאפיטל כ"ד, פסוק ז' ביז פסוק י', און ווייטער ולא נענה נישט געווארן געענטפערט. אבער כיוון שאמר, ה' אלוקים אל תשב פני משיחך, זכרה לחסדי דוד עבדך, מיד נענה, ער דערמאנט דוד המלך'ס נאמען, זיין טאטנ'ס נאמען, מיד נענה, איז באותה שעה נהפכו פני שונאי דוד כשולי קדירה. די שונאים פון דוד המלך, שטוב פון שאול המלך, וואס זיי האבן עס שונא געהאט, זיי האבן פיינט געהאט דוד המלך, וואס זיי האבן אייביג געזאגט, אך, דו זעסט דוד המלך קען נישט בויען די בית המקדש, זיין זון דארף עס בויען, ווייל ער איז דאך א חוטא, ער מיט זיין מעשה מיט בת שבע, מען האט אים באשמוצט, מען האט אים בארעצט. אבער יעצט וואס מען האט געזען אז די בית המקדש איז אויפגעשטעלט געווארן, און למעשה די ארון די הייליגסטע ארון, וואס דארף אריינגיין צו די הייליגסטע פלאץ קען נישט אריינגיין, די טירן עפענען זיך נישט, און נאר ווען מען דערמאנט די ווערטער דוד המלך גלייך עפענט זיך עס, האבן זיי אלע פארשטאנען, מיד באותה שעה נהפכו פני שונאי דוד כשולי קדירה, איז זייער פנים געווארן אזוי ווי א פארשווארצטע קדירה, ידעו הכל אלע האבן פארשטאנען און געוואוסט, שמחל לו הקדוש ברוך הוא על אותו עוון, אז דער אייבערשטער האט שוין לאנג מוחל געווען פאר דוד המלך אויף דער גאנצער מעשה מיט בת שבע, און פאר דעם האט ער געוויזן, קוקטס, איך לאז אריין דעם ארון אין די הייליגסטע פלאץ בזכות דוד המלך. ווייל זאלסטו וויסן, די גאנצע בנין בית המקדש, די גאנצע בית המקדש, דאס אלעס שטייט נאר אין דעם זכות פון דוד המלך. דערציילט די גמרא אז רבי יונתן בן עסמאי ורבי יהודה בן גרים תנו פרשת נדרים, זיי האבן געלערנט דארט מסכת נדרים ביי רבי שמעון בן יוחאי, און יעצט איפטר מיניה באורתא, ביינאכט האבן זיי זיך געזעגנט פון אים, און לצפרא הדור וקא מפטרי מיניה, אינדערפרי זענען זיי נאכאמאל געקומען זיך געזעגענען פון רבי שמעון בן יוחאי. אמר להו, זאגט רבי שמעון בן יוחאי צו זיי, ולאו אפטריתו מיניה באורתא, ענק זענען שוין דא געווען נעכטן, האט זיך שוין נעכטן געזעגנט, וואס קומסטו יעצט נאכאמאל? אמרו ליה האבן זיי געזאגט צו אים, לימדתנו רבינו, אונז האבן דאך געלערנט אזוי, תלמיד שנפטר מרבו, א תלמיד וואס געזעגנט זיך פון זיין רבין, און שפעטער ולן באותה עיר למעשה איז איבערגעבליבן איבערגענעכטיגט יענע שטאט, צריך ליפטר ממנה פעם אחרת, דארף זיך נאכאמאל געזעגענען, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ביום השמיני שלח את העם, וואס איז געווען כ"ב תשרי, איז שלמה המלך האט שוין געזאגט פארן עולם די עולם קען שוין אהיים גיין, ויברכו את המלך, און למעשה שטייט נאך א פסוק, וכתיב, וביום עשרים ושלושה די קומענדיגע טאג לחודש השביעי, איז נאכאמאל שלח את העם. וואס פשט? מ'האט זיך שוין געזעגנט, וואס איז נאכאמאל די שלח את העם? אלא מכאן לתלמיד הנפטר מרבו, ולן באותה עיר, צריך ליפטר ממנו פעם אחרת, דארף מען זיך נאכאמאל געזעגענען. און פון דעם האבן זיי געזאגט, אונז קומען צו דיך נאכאמאל, למעשה האבן מיר דאך איבערגענעכטיגט דא איבערנאכט, די פלאן איז נישט געווען אזוי, אבער למעשה זענען מיר דא, קום זיך נאכאמאל געזעגענען פאר דיך. אמר ליה לבריה, האט ר' שמעון בן יוחאי געזאגט צו זיין זון, בני אדם הללו אנשים של צורה הם, די מענטשן, דאס הייסט רבי יונתן בן עסמאי מיט רבי יהודה בן גרים, אנשים של צורה הם, ערליכע גרויסע אידן, זיל גבייהו גיי צו זיי, דליברכוך, זיי זאלן דיך בענטשן. און מיר זעען באלד, מיר זעען די קומענדיגע שיעור, וואס איז געווען די מעשה דארט ווען זיי האבן זיך געטראפן צוזאמען, וואס זיי האבן געדרשנט, וועלכע סארט פסוקים.